Нӕ программӕйы райдиан уал ӕнӕнхъӕлӕджы цауы тыххӕй ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд Рахизфарсы районы Цӕлыччы. Тӕрккъӕвдаты ӕмӕ ихы фӕстӕ хъӕуы мбис доны бын фӕци. Хъыгдард баййафджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ доны ӕмвӕзад метрмӕ хӕццӕ кодта. Уавӕрмӕ йӕхӕдӕг ӕркаст нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Куыд ӕмӕ цӕмӕ ӕрцыд ацы хабар, нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат, Гогаты Маратӕй базыдта. Ацы донивылд Цӕлыччы цӕрджыты ӕвастӕй сӕ хӕдзӕртты ӕрцахста. Тӕрккъӕвда иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уарыд, фӕлӕ ацы хатт расайдта ахӕм фыдбылызмӕ. Хӕдзӕрттӕ иу уысмӕ доны бын фесты. Цъӕх-цъӕхид цӕхӕрадон цъыфдзастӕй аззад. Уӕдмӕ дон бакалд кӕртмӕ дӕр, стӕй цӕрӕн хӕдзӕрттӕ йӕ быны скодта. Адӕмӕн сӕ бон ӕддӕмӕ рахизын дӕр нал уыд. Хӕдзармӕ бацӕуӕны йӕ пъолтӕй афтӕ хӕрдмӕ систа, афтӕ хӕрдмӕ систа ӕмӕ дзы вообще дӕр бацӕуӕн дӕр нӕй. Ай уже ацы хабар у дыккаг хатт. Мин дыууадӕсӕм азы ортӕ акӕсут ортӕ. Бандолӕй ӕндӕрӕй сӕ раласта. Ортӕ осеттӕ уынут. Тӕрккъӕвда уарыд ихимӕ, дон кӕдӕм ацыдаид, уый нӕ уыд ӕмӕ ӕмбырд кӕнын райдыдта сыхаг хъӕуы уынгты. Стӕй дӕлӕмӕ ныццавта, йӕ разӕй Цӕлыччы исбон хӕсгӕйӕ. Адӕм фӕфӕдис кодтой. Дон куы раивылд, уӕд ӕз куысты уыдтӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ мӕм ӕрбадзырдтой, тагъд ма рацу, зӕгъгӕ. Куы ӕрбатахтӕн, уӕд ам чъизи донӕй ницуал зынди. Мӕ хӕдзар дӕр афтӕ, мидӕмӕ бакалд. Агъуыстытӕм куы бахизай, уӕд цъыф ӕмӕ ламийӕ нӕ зынынц. Ахӕм уавӕры Цӕлыччы цӕрджытӕ фыццаг хатт нӕ бахаудысты. Кӕддӕр ма къӕвда дон афтӕ схӕццӕ цъыфимӕ ӕмӕ хъӕумӕ йӕхи ныццавта. Уӕддӕр адӕмы хӕдзӕрттӕ хъыгдард баййӕфтой. Бирӕты ӕнӕнхъӕлӕджы цау схъуырмӕ кодта. Ныр дӕр та афтӕ. Адӕмӕн баххуыс кодтам фыццаджыдӕр нӕ бон цы уыди, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, базондзыстӕм ӕй, кӕмӕн цы ххуыс хъӕудзӕн ӕмӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм. Хъӕуы уайтагъддӕр фӕзындысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ. Адӕмӕн ӕххуыс кодтой, уӕззау техникӕ батардтой алы хӕдзармӕ дӕр, донцъирӕн системӕйы адӕмы пъадвӕлттӕ расыгъдӕг кодтой. Уыцы рӕстӕг Цӕлыкмӕ ӕрцыдысты хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, ӕрдзхъахъхъӕныны ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермен. Иумӕ ӕрзылдысты хӕдзӕрттыл, уавӕр сӕхи цӕстӕй федтой. И все, всех зафиксирую, чтобы ну, выкачали у всех. Да-да, я вот их отмечаю, где надо выкачать. И по остальным там, там нормально сверху, их не, не сильно много. Бынӕттон цӕрджытӕ изӕрмӕ сӕ хӕдзӕрттӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ сӕхӕдӕг бавнӕлдтой. Загътой сын, цӕмӕй фыдбылызы ӕмгъуыдмӕ сӕ бынӕттӕ раивой, фӕлӕ ничи сразы ис. Хицауады сӕрдар уыцы ран сарӕзта ӕвӕстиат ӕмбырд. Архайдтой дзы бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ районы минӕвӕрттӕ. Уынаффӕ рахастой дарддӕр куыстмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын ӕмӕ иумӕ фарста алыг кӕнын, фыццаджыдӕр та адӕмӕн баххуыс кӕнын. Организована работа комиссии. Йӕ куыст райдыдта, фыдбылызы фӕстиуджытӕ цы къамис сбӕлвырд кӕндзӕн, уый. Ныридӕгӕн ӕрзылдысты хӕдзӕрттыл, адӕмимӕ ныхас кӕнынц. Цӕмӕй ма тыхсынц, уый базонын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг, нӕ бон цы уа, уый бакӕндзыстӕм. Уыцы бон хъӕу сфидар кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Ӕнӕхъӕн ӕхсӕв ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ цӕст лӕмбынӕг дардтой, цӕмӕй уавӕр ма ива. Цы зиан ӕрхаста ацы донивылд, уый та нырма хъӕудзӕн сбӕлвырд кӕнын бӕстонӕй. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.